Y nos a gana kibra den training di buleria sin cu nan sa pa trece tur locual ta e saus di tumba y trece ambiente cu buleria so sa duna. Bo mensala, nos ta den full training, buleria den full training preparando pa festival di tumba. Awe nos ta pasando mi tumba pa prome bia, anto mi tin ku bisa ta kanando zuiver. Ta kanando zuiver bo ta mira ku e musikonan ta entusiasma, ke men e gana e apetit pa pa train, anto mi ta kere nos ta bai duna un bon prestashon djasabra. Mi ta kere mi tin un total di ocho pa nuebe aña sigur partisipando. Un algun bia den finalista na tres okashon Rey di Tumba. Anto mi ta kere e aña aki nos nos ta bringa Petro, nos ta bai lucha p'e, sigur sigur. Si, nos ta bai yendo Kòrsou tambe. Nos tin un un manera nos ta yama team kuater, team buleria, team B, pasobra nos tin kuater kantante ku ta bai, kuater kantante, tur kuater kantante tin korona. Benoni tin tres korona, ami tin tres korona, Sucubi Rocco tin shete korona. Moca tin sinku ota seis corona tambe ke men. All star team. Completo ke men verwagt un bon prestacion di buleria sigur sigur na Corsou. Nos a bai saca cara sigur sigur. Mi no ta kere esei. Corsou tin un festival di tumba cu ta grandi berdad pero una bes cu bo bin bon ta bon pa bini ke men tin tin awa pa laba. Y e aña aki bo ta bin? E aña aki nos tur cuater ta bai bon sende di mas. Por la goma. Por la goma completo. Corsou wanta duro. Tene duro. Tumba ta algo ku mi ta gusta mas hopi mes for di mi mi infancia. Mi a lanta ta skucha tumba, anto esaki ta e temporada ku nos tur ta wara p'e enkele di karnaval. E intencion tabata ta pa bai Aruba y Corsou, pero mirando cu mi no a haya mi composicion, ahora anteayera, no, un dia prome cu anteayera mi a dicidi cu mi no ta bai mas, pasobra e esun di Corsou mes ainda no ta cla, anto e presion pa por siña dos tumba den un siman of menos cu un siman, no, mi ke e presion ey, pasobra mi a yega haci'e den pasado, anto semper bo ta mane un ta bai bon, un ta bai menos bon, so. Ami ta prefera focus esun ku ya kaba ta na mitá kaminda, anto nos ta bai p'e. Festival di Tumba Kòrsou ta un festival hopi grandi, mi ta kere den nos region e ta e festival di mas grandi ku tin, sigur na Papiamento, anto mi ta kere e e e e biggest stage di e genero aki sigur ta algo ku mi ta premira, semper for di chikitu mi tabata soña pa kanta riba e escenario ei. Anto e soño ta tambe mas ku klaro pa un dia nos por tin e título máksimo. I ami ta kere fiel ku si bo tin un bon produkto, nan ta saka e mihó produkto i no no di unda ku bo ta bin pasobra a wòrdu pruebá den pasado ku hende di Boneiru a yega gané i Buleria tambe a yega gané kaba pero ku Luiano komo kantante. Dus ami ta kere ku si e ta bon e ta gana. Mi tumba wòrdu kompositá dor di Chandel Beaumont, areglá di Rachel Isabella. E kick di e tumba ta dòpi, dòpi. E tumba ta papia un poko di diferente koló di karnaval. Anto Kon e ta dòpi? Dòpi, si, dòpi, si. Esei ta e kick di e tumba. Mi no ta bai papia muchu mas, mi ta laga tur televidentenan, tur hende keda pendiente i bin skucha den Balashi Biergarten mes dia un di februari. Tur esei a ora entregá kaba, dus nos a pasa e deadline ei kaba. Nos ta full den preparashon, trainingnan, anto esei so ta úniko kos ku falta. Ta mi promé aña ku buleria, sí. Ta mi promé aña den kategoria grandi, mi nunka a partisipá den kategoria grandi, dus Mi ta sumamente entusiasmá. Mi tin vários aña sin partisipá den un festival, kier men nos ta bai p'e. Nunka mi a gana korona. Un biaha so mi a yega partisipá den Tumberito, anto esei ta mi úniko biaha den un festival relashoná na karnaval, pero mi ta sigur ku esaki no ta mi último. Nos ta spera, nos ta spera, pero mi ta sigur ku mi ta bai keda partisipá i eventualmente mi ta bai kunesí.